Сәлем, достар! Арнайы Chords.kz сайты үшін біз бүгін Орда тобының ғашықсың ба деген әніне тоқталатын боламыз. Жанарыңнан көзімді алмай, бір үмітпен қарадың ай. Айтшы маған, мен саған ұнадым ба? Sen gel canıma, borup men aldım da, kaşık bok kaldım da, süzülüp karagan, jügetin tır aldım da, etinde sırında, jasırgan kulağıma, tatlı kulağında, aydinde kulağında.